Kose Koikerenga yaiteke nene. Ekerenga yaiteke nene tulikiriti abana bari school regardless abana muno. Hello. Na kwa nira abaibori nande nabasabeira maya ngano nyene kroto bwate challenges ya sechinka tigango to university asa abana baito enere future yetu society yaito abali mu moraga to kwa appreciate gas moko korengia to maite gasi yo bwalimu kyaranje no mwalimu nakabaire nenkongu lakini to kubasabira nyasaba omoyo ngano nyene kalmo kore gasi ye inje bunande igana nkumirana n'umwana nasometi ali karonda trade teacher gali igali omami ngakyagoro omogwa nasometi ni mami alengere atali kwenye rango alia dero nkonyora abana nande babaira banene kombwa nande bansika muno nonyene sengo genda tinko bobeka tuko genda nano mondora mwalimu wa mwanafunzi wotabinga madam ngwasometi Kero korigere kwa bori ngaki oyo nera ngweli na masometi kyana babaira banene bakorire ki
So for the absentees, we don't deal with them. Yes. Sorry. Take that one. Success. Cards, funds are It's enough, the one you have. Give him. Give me Nazar and the standard one. The last one. What do you do? Today we have only big sodas, so we give them 2. Huh? PP1 plus spoon. Tunajipanga kulingana na madarasa. Wakimaliza PP1 tunaenda grade 2 mpaka mwisho. Wale wazito watakuwa wa mwisho. Kupitia wane kamera. Mwancho murgiria nigoturi nande ase erungia south mogrango ase pitko ya kabire so mo first lady we county ya Kisii moske Mei kwambuka arati za Simba rati oyero murgi wo mugavana we county ya Kisii moske Paul Simba rati pitko rero skuru ya kabire nigotura ime ward ya wikanga ase school ekorokwa manyonda a primary school asachire kwanekia kwana na success uchiasa abana ba class isano nesato amona abana bari ba grade 6 babacho kora matembo abo asoma ko yiga o 2023 asitukuri rero asitukuri kabire nere school ntanga ntwa chakire asitukuri rero korwa ase enseme ga bugirango mati ase first lady kwanekia kwana na success card geometrical sets and sanitary parts which ase abana banyaruka anene boro bacho kora matembo abo akira sikia gatano na gatatu
na ekirengekanine gikuba wisher success ase omwaka oyiga nonye nabo igonda magana manga kwaniru gwetera ase abarai abaikira na ase tweriga rero gwetera ase MC abachore. We have the nominated MCs na nito watena ba MC bandi bale elected MCs amona bara bandi banya ko bagwikira na se SMA iga na nene mono kwenekia nga ko eneki bare mu first lady wekirania rengo ya nene goche kuganira abantu bakira kya gatatu kubaganira maya asamote mwabo aso kubakwane iga nimbote success card kurwa aso mu governor we county ya Kisii yego chikogenda goche city school chonsi pi chikotoka ime county ya Kisii na anene mono kuganiria abana bari chokora matemu asoma ko iga kubaganiria maya asugo chokora matemu abo nona bigo kati abara ibande aba MCA nominated MCs and elected MCs bigo barire eire guchigusira abana abari chokora matemu ya na anene mono bochigweta amatemu abo albara koribye na gweta matemu abo ni baire eire guchikubakonya no mu first lady ni aire eira yo guchikubakorera igent kirige korokwa nga shopping eribagende eskuru guchokora matemu abo guchikwendera gukora kugendera n'amasomo abo buna incident ya bene bisikore turase award ya boikanga is one of the awards kutoka Imeye County ya Kisii and this award nigekora no mu MCA okurukonere Paul Okombo oyoro mu MCA okora ase award eyiga amange twasene kwa tonekirikura sensema yiga kati yabo bota abana ba grade 1 2 3 abo asene konyara ko bakwegwa endagera goseti soda ase ensemo yiga asengencho bana ba grade 2 3 bakoya soda amuno mugati asengencho yo kwenekengana barabo babeire bakwenyurwa ase tukuri rero nona boigo ngati ndo wachikuru angesato tuchikwenda ase award ya boikanga na anena mono skuru chinde cha mweri tuchukore gocha ase award eri ya tabaka award ase eri tuko rero korengana amono moroberio onyanti kuba gokoroberi wari tuko rero amona first lady wetera ase obise mu governor we county ya Kisii umuske Paul Simba Arati asa kuba kwanega ngwa success card korwa ase mu governor we county ya Kisii umuske Paul Simba Arati enguchikwira siba gari ali abene eriko chikubasomera amangana ali ase ensemo eyiga ase success card yiga yo mu governor we county ya Kisii eriko bagari abene egere mbasomere ujumbe yayene ngoche asa abanafunzi bose abarokiwa bari chokora matemu abo asomwa ko yiga nakubaganiria amaya success gotenga wishing you success in your exams. To all candidates, don't let anyone tell you that you can't do anything because you have the ability to achieve what you put your mind to. You can do it, good lucky. I wish to tell the person in your exams, may your hard work, commitment, and dedication bring you to success. Kurwa His Excellency, Honorable Paul Simba Arati, Governor Kisii County. Enari ito akorwere tukudare kura sensemiga nanenkagerete kwa entre school yende akabere ase award eyiga ya bwikanga tutarachukwenda ase school yende enga ase award ya tabaka sego nchabona butambe ngo kukunto Dennis kusongo ntona geriko kuri kuntu tukudare rero no tukwatira ne mase yemo wika omwere asego in this side first ladies nagasene kwa ndagera tubatira ne mase yemo wika omwere. Bye bye.
gokumanya sari agenderete kurwa senseme ya South Mugirango ngati ya iri first lady asinge chogwikirana senseme ya skuru ya Manywanda A ye kutoka ase evungi ya South Mugirango ime county ya Kisii ase tukulia kabiri lero riyo chukwanekya kwa class ya 5 na 3 abacho kora motemu abo aso mwako yiga na nyina boigo ti yali mu first lady me kwambuka arati na kila situ kwa lero no kwa na geometrical sets wocha asaba orokiwa bari okora motemu abo tuko ocho mwako yiga na anemo no kwena na sanitary towers o sanitary parts wocha ase abana banyaruka bari bacho kora motemu abo aso mwako yiga eri gochugonyora chinga chingororo asengencho yokora gukora matemu abo nona boigo gwetira ase success card yato mugweta sumu governor by county ya Kisii muske Paul Simba nigo enekya kwena na
success card ekigo kya ase aborkyobu kubaganiria maya eriko kikwenekia gochigweta na gukora biasa matemwabo. Today is the second day kuba imia South Mugirango maiga ritukoriko kutoka ase egodi area kutoka ase egodi chitago bravu amone egodi area ya Muticho ward ekikutoka ase semio etago imevu ya South Mugirango itukorera rero nigotore ase semio kurukunga chache yebwate Ensemble Marambe about some parts of the school. That what the name Masemo Ikasomwero. It is the first school. We are going to the second school. Today not to live a Masemo. Na kwa nekere kurukeria mangana iga Masemo. Asa iraga siniko korekana kurwa ase omogavana was the first lady of first lady county ya Kisii Mosque